Di bak malam nyoe dan geutanyoe ka tameusapat mandum di sinoe. Motif jih, seubab jih, kareuna tanyoe na iman lam dada. Sehingga bak malam nyoe tagrak langkah tapeugét acara nyang lagée nyoe. Kareuna nyoe taberiman tanyoe nyoe mandum pada saboh masa akan berhadapan dengan neraka dan syurga. Dan pada saboh saat geutanyoe akan takeubah dunia nyoe. Meunyoe geutanyoe sidroe yah tinggai meununggu saat berpisah dengan aneuëk bak saboh masa, pakon akan takeubah donya nyoe untuk seulama-lama jih. Dan geutanyoe tameuiman bahwa maté nyan kon akhir dari wujud tanyoe. Hanya meninggalkan dunia untuk pergi selama-lamanya menghadapi alam barzakh, alam kubur. Kareuna nyan kheueh tanyoe tameuiman keupada Allah, tameuiman keupada Nabi, sehingga taakui droe teuh umat Nabi Muhammad, maka tapeugét treuk peringatan uroe lahé Nabi Muhammad. Meunyoe kon nyan tujuan, hana pasai tanyoe tajak peugét acara nyang lagée nyoe. Meunyoe masalah mita raseuki, adak hana tapeugét acara nyoe, sit tatuoh keudroe teumita raseuki. Maka lam hal nyan, keupeue tapeugét acara nyang lagée nyoe berupa majlis ilmu, supaya tanyoe punya pengetahuan untuk menata dan mengatur perjalanan udeb tanyoe ke depan yang lebih baik. Semoga perjalanan udeb tanyoe nyoe bék perjalanan u neuraka, supaya perjalanan tanyoe perjalanan u syurga. Jalan menuju syurga adalah ilmu yang neuwarisi lé Rasulullah. Karena hal yang paling bermanfaat untuk selama-lamanya bagi geutanyoe, pertama, ilmu yang neuwarisi lé Rasulullah, yang neuteruskan lé para ulama. Adapun makanan, nyan tapajoh hanya saat deuk teuh sagai. Watée ka troe, han ék lé tapajoh. Óh lheueh nyan, pajoh bu nyan pih watée deuk, watée teungoh udeb. Saboh saat tanyoe makan minum. Saat nyawöng geutanyoe neucok lé Allah, neupisah dari tuboh. Maka hal yang paling penting yang tamiliki adalah yang tabutuhkan untuk selama-lamanya, yaitu ilmu yang diwarisi lé Rasulullah. Baik menyangkut dengan iman, menyangkut dengan ibadah, atau menyangkut dengan membentuk akhlak tanyoe. Maka nyoe kheueh ilmu yang diwarisi lé Rasulullah. Karena kesadaran dan keinsafan nyan kheueh, maka tajeuet tatem jak mita ilmu. Meunyoe untuk cari makan, meunyoe untuk melanjutkan keturunan, nyan hana payah hana ileumé tadi. Adak meuhana ileumé, malah binatang nyang hana akai pun itu'oh mita rezeki. Maka lam hal nyan, hal yang terpenting bak geutanyoe manusia, karena geutanyoe tapastikan droe teuh akan tawoe bak Allah, butuh ileumé. Maka bak malam nyoe tanyoe hanya tabicarakan ilmu yang memang kebutuhan tanyoe untuk selama-lama jih. Ci kalon ureuëng nyang kawoe bak Allah watée ka maté. Kôb hék geumita péng geupeugét rumoh, tapi rumoh nyan teutap menjadi milik orang lain. Cukup hék tameusapat tamita rezeki, hingga ka kaya ka le rezeki, tapi dudoe pasti menjadi milik orang lain saat nyawöng meupisah ngon tuboh. Cuman nyan ata takalon ngon mata ulée teuh sabe. Ata tateupeue, nyang hék tainsafi dan tasadari. Nyang kureueng tareunungkan ata nyan. Kon hana tateupeue. Maka butuh selalu geutanyoe insaf dan sadar lewat nasihat, lewat majelis ilmu, supaya bék lalo tuwoe untuk menata masa depan yang lebih baik. Maka bak malam nyoe han mungkin tapeugah haba, tabahah ileumé beumalem malam nyoe, nyan mungkin. Masa item malem teuh sijeuem. 30 thon pih hana teuntée malem. Pulom sijeuem. Ha. Sikureueng-kureueng hai sesuai ngon sijeuem nyan. Paleng kureueng ka tateupeue hana tateupeue. Paleng kureueng that timoh keinsafan dan kesadaran, sehingga ke depan tanyoe teusadar bék lalo lé. Ha. Supaya masa depan lebih baik daripada masa lalu. Maka lam hal nyan, ileumé le that sisi. Tapi bak malam nyoe, hanya teupeugah peue ileumé nyang paleng peunteng di saat tanyoe taudeb lam kalangan ramé. Ureuëng udeb lam kalangan ramé, na ureuëng udeb sidroe menyendiri, mandua peureulée ileumé. Teutapi na ileumé nyang paleng peunteng bagi ureuëng nyang udeb lam kawan ramé, supaya terhindar dari dosa-dosa, supaya bék keunong azeueb Allah i donya dan akhirat. Nyan nyang peureulée tanyoe bahas malam nyoe. Imam Al-Ghazali neupeugah, siapa pun nyang udeb lam kawan ramé di kalangan masyarakat, masyarakat nyang unit terkecil lam rumoh tangga, kemudian gampông, kemudian luwah lom. Nyoe na peuet boh hal nyang paleng beubrat tajaga meuhan bahaya. Bahaya keunong kutok bak Allah dan keunong azeueb Allah, kon cuma hideh-hideh akhirat, malah hinoe donya kadang meurumpok bala. Peue atra nyan nyang membuat tanyoe sering berdosa, dan han gadôh meurumpok pahala, itu han meurumpok pahala apabila taudeb lam kawan ramé. Nyoe ileumé nyoe tabeuet malam nyoe. Jeuet meunan? Ha. Tapi beuserius. Ha. Geutanyoe kadang serius watée bak hiburan lah. Bak ileumé hana serius. Ha. Padahai nyang penting nyang tapakék sabe-sabe keu ileumé. Ha, ileumé agama nyoe, ileumé sabe-sabe pakék, lheueh-lheueh maté manfaat jih. Pertama, tanyoe meunyoe udeb lam kawan ramé, na saboh keuwajiban, yaitu selalu melakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Mengajak manusia kepada kebaikan dan mencegah manusia dari dosa dan maksiat. Karena apabila geutanyoe hana talaksanakan tugas amar ma'ruf nahi mungkar, maka dosa orang lain menjadi dosa bersama. Gob peubuet dosa, geutanyoe meudosa. Pakon? Dosa ureuëng peubuet karena geupeubuet dosa. Dosa ureuëng giniring nyan karena hana geutham. Meunan cit na keuwajiban nyang hana geupeubuet, tanyoe hana taajak ureuëng laén. Sehingga dosa tanyoe hana tapakat. Dosa ureuëng hana peubuet, kadang hana geupeubuet keuwajiban. Sehingga hanjeuet na bahasa, "Peue pasai leumo grôp paya guda cit iku." Hanjeuet kheun meunan, "Peue pasai leumo grôp paya guda cit iku, cit iku teuh." Watée grôp paya lé leumo meulabô guda. Meulabô. Memang jih tukang grôp paya, tapi watée ipo leuhop keunong guda-guda. Maka peureulée tanyoe laksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Man watée wajéb laksanakan amar ma'ruf nahi mungkar, payah beuna iéleumé. Iéleumé teuntang amar ma'ruf nahi mungkar. Lheueh tatuoh cara seumbahyang, tatuoh cara puasa, tatuoh cara ibadat laén-laén, beuna cit iéleumé amar ma'ruf nahi mungkar. Rumusan jih beutatuoh. Nyan payah beuet, wajéb beuet. Lam rumoh tangga, peurumoh peubuet dosa meudaleh keu lakoe. Meunyoe lakoe hana iéleumé amar ma'ruf nahi mungkar lam rumoh tangga. Na lakoe peubuet dosa, meudosa peurumoh. Peurumoh hana geulaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Man kiban cara teuma, ilôn lakoe lôn ureuëng bi bu, kiban taneuk atô geuhnyan, kiban talaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar, oh nyan na cara droe untuk bék dosa. Allah hana geupeurintah geutanyoe ata nyang hana sanggob. Tapi Allah neupeudosa geutanyoe apabila tatinggalkan keuwajiban nyang sanggob. Nyan untuk meujeulaih ata nyan, nyan payah beuet. Man kan, meunyoe tapeubeuet malam nyoe, meusingoh beungoh pih hana teumé woe. Maksud tapeubeuet nyan khusus bab amar ma'ruf nahi mungkar. Ha, pakiban rumusan jih. Teuh dosa-dosa gob nyang membuat tanyoe berdosa. Apabila talakukan amar ma'ruf nahi mungkar, gob peubuet dosa, tanyoe meupahala. Nah, dua boh jih, peue tacok pahala, peue tacok dosa. Meunyoe hana talakukan amar ma'ruf nahi mungkar, nyan meudosa. Meunyoe talakukan, meupahala. Tapi meunyoe hana iéleumé, salah cara. Bak tamita pahala, meureumpok dosa. Lagée ureuëng peuubat peunyakét hana iéleumé. Bak geupeuubat kabor, rhot keu buta. Kon puléh kabor. Kon han tuoh peuubat. Maka peureulée iéleumé watée peuubat, nyan keuh iéleumé amar ma'ruf nahi mungkar. Man kiban teuma ayah iéleumé nyan. Ha. Cuma nyoe teupeugah sileupéh ilée. Keu muphom hom, keu teuingat nyan teuk taeu. Pertama, dalam melakukan amar ma'ruf nahi mungkar, phon payah bi iéleumé lé keu ureuëng. Nah, wajéb ilée bi iéleumé, peuteupeue. Kadang watée geupeubuet nyan hana geuteupeue. Bék langsong laju, hana geuteupeue. Lagée seumayang, gobnyan meugeuteu'oh dan seumayang. Ka tapaksa gobnyan seumayang, lheueh nyan ka tapeucrok geuh. Adak tapeucrok han geuteu'oh sit. Lagée ureuëng, lagée moto hana lampu lam seupôt. Maka phon bi iéleumé lé. Meunan cit nyang hareuem-hareuem nyan payah peugah beuna iéleumé lé. Maka meunyoe geutanyoe hana iéleumé hareuem-hareuem, nyan han tatu'oh lakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Droe teuh seundiri mungkar, kiban tatham gob. Ha, maka wajéb beuna iéleumé. Peue-peue dosa-dosa yang dilakukan yang sering di dalam masyarakat? Peue dosa-dosa yang dilakukan yang sering lam rumoh tangga? Lam rumoh tangga na dosa khusus rumoh tangga. Sidroe ureueng inong, roh gohlom geumeukawen, nyan hana keuwajiban-keuwajiban seorang istri. Dan hana dosa-dosa seorang istri karena mantong single, mantong sidroe. Watée ka jeuet keu peurumoh, nyan ka na aturan. Teuh keuwajiban istri, teuh hak istri. Ya agam meunan cit. Roh gohlom meukawen hana keuwajiban sidroe suami, karena memang gohlom jeuet keu suami. Dan hana hak suami, memang meupeurumoh tan peue hak suami. Tapi watée ka jeuet keu lakoe, nyan ka na iéleumé. Payah peuteupeue, meuhan roh meupeubuet dosa, meudosa lakoe ngon peurumoh, meudosa peurumoh ngon lakoe. Pakon? Hana iéleumé suami istri. Nyang inong hana iéleumé meulakoe, nyang lakoe hana iéleumé meuinong, nyang na iéleumé, iéleumé meuaneuk sagai. Nyan na meumanok pih jeuet ih. Hana payah peurunoe that nyan. Maka ada ilmunya. Keuwajiban sidroe mak meudosa geuh meunyoe aneuk inong geupeukawen hana geupeugah geupeurunoe bak jih teuntang iéleumé keuwajiban seorang istri. Meudosa sidroe yah geuh meunyoe ka geupeukawen aneuk inong geuh hana geupeurunoe keu jih teuh keuwajiban istri dan teuh hak istri. Meunan cit na aneuk geupeukawen, hana iéleumé, payah geupeurunoe lé ureueng chik. Meunyoe han jeuet geuteumé, han jeuet geupeurunoe keudroe geuh, han geuteumé peurunoe keudroe geuh, peurunoe. Beginilah rumah tangga orang Islam di dalam rangka melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Nyan meunyoe ka beutôi-beutôi na iéleumé, aman rumoh tangga. Adak karu han that, adak cikok tatu'oh peutupat, adak mana masalah tatu'oh peuseuleusai. Tapi meunyoe mandua tan lampu, nyan han tatu'oh peutupat. Maka hék meunyoe jeuet keu keuchik ngon teungku imum, peutupat-peutupat rumoh tangga hana lampu. Lain leubeh. Ha. Jadi, nyang ka jeuet-jeuet keu teungku imum, jeuet-jeuet keu teungku keuchik, nyan beumuphom, beusiap geutanyoe, beumuphom, nyoe hana lampu dum. Bèk beurigén tu. Ha, jeuet beurigén, beurigén. Iban tapeugah teuma hana lampu, watèe tayue jak seupôt. Tayue wét pih seupôt, han deuh jalan. Han jeuet beurigén tu. Ka keuh, kiban taneuk peugah teuma. Ha. Hai nyoe meunoe, ureueng kiban taneuk yue plueng atau yue jak meunyoe hana mata, buta. Atau kiban tameulagu bak ureueng klo. Han jideungoe, han lagak lagu tanyoe klo. Ha, dak beulagak that tameulagu, teutap hana lagak cit. Ha. Maka lam hal nyan, nyan hinoe peusoalan jih. Nyan nyang tapeugah nyan, nyan contoh. Baru contoh lam rumoh tangga. Oh, nyan na jiran, na lingkungan. Teuh makruf tanyoe ngon teutangga. Nyang wajéb talakukan. Teuh dosa-dosa kehidupan bertetangga. Nyan pih beuna iéleumé. Man uroe nyoe na trok iéleumé nyan keu ureueng Islam? Hana trok, pakon? Dari manyak kon sampoe dudoe nyang sibok geumita iéleumé, iéleumé mita eumpeuen. Nyo kan? Ha. Watèe geuneuk peukawen, geupeukawen aneuk geuh ngon sidroe ureueng agam, nyan geutanyong na carông mita eumpeuen? Ya, bèk deuk aneuk ku. Cit nyan phon tanyong, hana geutanyong na iéleumé, na agama, ék jeuet jih ipeuseulamat aneuk lôn dari nuraka. Ék pimpin aneuk lôn beutrok u syeuruga. Ka lôn peuleueh lôn jok aneuk lôn keu jih supaya icok aneuk lôn imat bak jaroe ihue u syeuruga. Nyoe nyan geutanyong phon. Pih geutanyong pat ikeurija lé phon. Ya. Kiban peundapatan? Eumpeuen lom. Ma maté teulheueh nyan. Ka jeuet watée udeb peureulée eumpeuen, watée maté hana peureulée lé. Memang perlu untuk kebutuhan hidup. Manusia butuh makan. Makan itu untuk hidup, tapi hidup bukan untuk makan. Ad-dunya mazra'atul lil akhirah, nyoe tempat berjuang mencari kebahagiaan selama-lamanya, menyelamatkan diri dari neraka, beujeuet keu penghuni syurga. Butuh ilmu. Nyoe menjadi fenomena umat Islam di akhir zaman. Umat Islam yang tidak tahu Islam dalam semua aspek kehidupan. Nyoe nyang peureulée peutrôk. Ha. Maka lam hal nyan keuh, kiban teuma keusimpulan jih, nyan payah beuet mandum-mandum tanyoe bab amar ma'ruf nahi mungkar. Keupeue? Bék dosa gob menjadi dosa tanyoe, menjadi dosa bersama. Kiban cara menyelamatkan diri supaya dosa orang lain tidak menjadi dosa kita? Man kheun kamoe phom watée iéleumé amar ma'ruf nahi mungkar wajéb meurunoe. Muphom nyang ka, ka? Untuk gét muphom, jak beuet. Peubeuet. Nyan insya Allah, meunyoe ka tatu'oh ata nyan, akan terjadi hal yang berbeda, lebih baik. Maka butuh iéleumé nyan. Mantong tanyong droeneuh, "Ma kiban ma iéleumé nyan?" Ya, iéleumé nyan, nyan hase malam nyoe. Paléng-paléng, malam nyoe ka tateupeue hana tateupeue. Ka jeuet. Teunuwoe eunteuk dia, "Iro ku malam nyoe ka malém. Gara-gara kujak bak majeulis taklim bak beuet bunoe. Peue malém ka kuteupeue. Peue teupeue ka kuteupeue hana kuteupeue." Kan nyan ka teupeue kheun, hana lé jahé murakab. Nyang parah, lheueh hana tateupeue, hana tateupeue, hana tateupeue. Nyan dua, nyan kheun jahé murakab kheun. Phon hana muphom, lheueh hana muphom, hana muphom. Meunyoe ka muphom, hana muphom, nyan siteungoh ka malém. Ha, ka muphom, hana muphom. Tinggai nyang hana muphom nyan, peumuphom bak utoe. Maka geupeugah teuk idéh lé Nabi, "Sittatun yadkhulun nara bisittatin." Nam keulompok manusia tamong lam neuraka deungon seubab nam peukara. Peurtama, al-Arabu bil asabiyah. Ya. Ureuëng Arab deungon fanatik keusukuan. Sombong geuhnyan, bangga, teukabô ngon keuturonan Arab. Ngon sifeuet teukabô. Wal umara'u bil juri. Para peumimpin seubab tamong lam neuraka kareuna zalim teuhadab rakyat. Óh lheueh nyan, at-tujjar bil khiyanah. Peudagang, ureuëng meukat, nyan umum dosa geuhnyan nyang jeuet geutamong neuraka, khianat. Seumeungeut. Ha. Hana lagée na droe. Hana peugah lagée na, tiep khianat. Céng barang sikureueng on geupeuék bak céng sikilo. Pokok jih buet seumeungeut nyan, khianat. Lheueh nyan, wa ahlur rasatek bil jahli. Le umum Bukon rakyat jelata dengan kejahilan, hana ileumèe. Maka tugaih Nabi phon, tugaih nyang paleng utama, prang kejahilan. Ngon peue prang kejahilan? Nyoe ngon budé kon, ngon bi ileumèe. Ngon jak mita ileumèe. Maka generasi sahabat adalah generasi yang paling luar biasa, generasi emas. Karena pakon? Cinta that keu ileumèe. Asai bah ileumèe seumangat abéh, teungoh teungeut jaga. Teungoh leumoh teuga. Asai bah ileumèe. Maka hebat that ureueng nyan. Tapi seubalek jih, na generasi asai tapeugah bah ileumèe teungoh jaga teungeut geuh. Ya. Asai bah ileumèe nyan ka aju ha he, aju abah geuh, iék aju reukam lam ulèe, lakèe aju teungeut. Tinggai aju keu pantai. Asai bah ileumèe. Pakon nyoe beu buet? Hana seumangat. Nyan nyang pertama. Yang kedua, yang berbahaya tanyoe udép lam kawan ramé, bagi geutanyoe ureueng nyang tem peubuet keubaikan, yaitu gadôh keikhlasan. Tapeubuet buet amal keubaikan, rhot keu ria. Ha, baru tapeubuet meunyoe ipujoe teuh gob. Meunyoe hana ipujoe, hana jadi. Hana jadi peubuet. Ha, ria, hai tem ikhlas. Até tameuseudeukah pih hana meu'oh ngon gob. Meunyoe hana ikeu ureueng meulimong hana tabri seudeukah. Até ikeu ureueng baru tameuseudeukah. Hana meu'oh. Sehingga pahala leupah jai seudeukah nyan meuseujid. Tapi gadôh ngon gara-gara hana ikhlas. Gadôh laba leupah jai. Meunan cit ibadat-ibadat nyang laén. Maka peureulèe ileumèe teuntang ikhlas, jaga keikhlasan dalam segala hal. Meuhan trok uroe akhirat, dum buet keubaikan tapeubuet, hana jeuet keu pahala, hana menyelamatkan dari neraka, han jeuet keu seubab tanyoe trok u syurga. Peue seubab? Hati tidak ikhlas. Ha, nyan kon buet mangat bak tapeuikhlas droe teuh. Nyan meurunoe bab ikhlas. Kiban ikhlas, kiban ileumèe untuk membuat hati jadi ikhlas. Ha. Nyan payah. Tapi watèe na ileumèe, kon untuk takheun-kheun keu gob. Ha, tanyoe watèe ka na ileumèe ikhlas, gadôh takheun-kheun keu ureueng peubuet göt. Peue peubuet nyan meuikhlas tan. Kon kheun keu gob, keu droe teuh. Ha, ureueng peubuet göt, adak hana ikhlas, kadang-kadang hana laba keu droe, na laba keu gob. Hai na ureueng geubangon seumeujid, geumeuseudeukah. Nyan nyang le lheueh seumeujid nyan bèk neupike ngon ureueng ikhlas mandum-mandum. Lheueh seumeujid ngon ureueng ria le. Mana göt ureueng nyan? Keu gob göt, keu droe sagai rugoe. Gara-gara ureueng nyan lheueh seumeujid jeuet peubuet ibadat gob. Ladôm na ureueng jak kheun, "Peue ma nyang meuseudeukah peugah seumeujid, nyang keu geupeuleumah embong geuh. Peuleumah cah bak gob, man." Nyan pih tajaweueb, alah na gobnyan peuleumah-peuleumah embong lheueh seumeujid-seumeujid. Soe göt nyang kah nyan embong tan sab kriet maté geuh. Ya kan? Cuma keudroe sagai rugoe. Ha, sikureueng-kureueng ka hana ikhlas, hana kriet. Kriet nyan peunyakét si hana göt si. Na ureueng tamong lam neuraka kareuna meusifeuet ngon kriet. Cuma ureueng nyan ka hana ikhlas, hana kriet. Ka gadôh kriet keu ka göt cit. Soe göt ureueng kriet maté, ikhlas pih tan. Dua pue sifeuet brok bagaih nyan. Lheueh kriet hana ikhlas lom. Göt ureueng hana ikhlas tapi hana kriet. Nyang paleng göt, lheueh hana kriet ikhlas. Ha. Karena Allah bak droe neubalah pahala nyang rayeuk-rayeuk nyang han ék tabayangkan, syarat ikhlas, wajib belajar ilmu ikhlas. Hana tatu'oh ileumèe teuntang ikhlas, dan hana ileumèe teuntang cara peuubat até beuikhlas, dosa. Dosa hana ikhlas saboh macam. Dosa hana iéleumé saboh teuk. Jadi, iéleumé nyan wajéb mita. Oh, ureuëng na iéleumé teuntang ikhlas, hati hana ikhlas, dosa hana iéleumé hana lé. Karena pahala na iéleumé, teutapi hana laba bak na hana ikhlas deh, bak riya. Man untuk teupeue tanyan, jak beuet ilom, jak mita iéleumé. Karena nyan peunyakét nyan, jak peuubat. Meunyoe peunyakét corona, paléng teusut nyawöng sagai. Virus corona. Tapi meunyoe jahé, nyan kon lheueh-lheueh maté meumasalah. Tamong lam nuraka gara-gara jahé. Maka vaksin jahé leubeh peunteng. Nyan ilée phon jak vaksin. Pakon? Untuk peuseulamat bék rhot lam nuraka, beurhot syurga. Nyang keudua, tavaksin corona. Tapi ada ureuëng keunong hana keunong, nyang maté wajéb cit. Nyang mandum wajéb pasti maté. Nyan ban. Nyan nyang keudua. Muoh kan? Na neudeungoe? Ha, bék na agak hana peunteng. Peunteng, asai ka tapeugah nyan peunteng beurat. Nyang keulhée, tanyoe nyang paleng le dosa taudeb lam donya nyoe di saat lam kawan ramé na. Nyang paleng le dosa teuh, dosa mupat. Nyan makanan paleng mangat nyan. Ha. Lang-lang tuleueng teuh mangat that. Watée mupat. Sangat tergoda manusia untuk riba, mupat. Sehingga singoh trok uroe akhirat ureuëng mupat nyoe, meunyoe hana seumpat geutobat inoe i donya, geuseksa ngon dosa nyang hana geupeubuet. Meurumpok seksaan, seksaan dosa nyang hana pernah geupeubuet. Atau gadôh pahala nyang ka geupeubuet gara-gara mupat. Ék tatheun bék tamupat? Ék? Meukhab teungab. Ha. Ha, ha, ék. Tanyoe kuat that komentar-komentar yang membuat orang lain tersakiti. Harga diri ureuëng laén reuloh. Ha, membuat ureuëng laén terhina. Leupah meucab babah. Mupat nyan kon ngon babah tok, ngon buet mupat cit. Até buet deuh meupeufeb gob, kan? Meuseu taneuk kheun keu ureuëng laén capiek, tapi capiek-capiek droe teuh. Nyan mupat cit. Teumuléh, mupat cit, asai meunyakiti gob. Man uroe nyoe, uroe nyoe, buet mupat uroe nyoe luar biasa. Karena uroe nyoe, mupat uroe nyoe na teknologi, meunyoe jameun konvensional mupat. Hayo, jameun meunoe tamupat keu ngabah ngon buet tok. Meunyoe sidroe teuh hana ngon, ka keuh hana jadeh mupat. Meunyoe ngon teungeut, hana jadeh mupat. Meunyoe uroe nyoe pakai digital, digital. Ya, upat digital keuh. Pakai teknologi. Share. Ya. Inan buka aib gob, komentar keu gob, kheun peuhina gob. Nyan mupat. Uroe nyoe ideungoe lé ureuëng nyoe dosa, singoh ideungoe lé ureuëng laén lom, ibaca lé ureuëng laén, meutamah lom dosa. Ureuëng peuphon ka maté, dosa mantong udeb, hana maté-maté. Pakon? Ka iduek lam server. Share keunoe, share keudeh. Leupah bahaya. Maka geupeugah lé sebagian ulama, "Tuba liman mata, mata zunubuhu." Bahagia orang yang mati dan ikut juga mati dosa-dosanya. Tapi paling celaka, pelaku dosa, dia sudah mati, dosanya masih hidup dan bertambah. Maka ngon teknologi nyoe bahaya. Nyan ngata bak jaroe nyan, meunyoe taneuk mita fahla, fahla nyan meusambong-sambong. Taneuk mita dosa, meusambong-sambong deh. Maté lagée nyan kiban, payah mita ileumé komunikasi. Lam Islam geupeurunoe 20 etika komunikasi. Na nyang wajéb, na nyang sunat. Ha. Na dosa-dosa komunikasi nyang hareuem, na nyang meukruh. Nyan beuna ileumé, meuhan bék kuat that peugah haba. Bék kuat that komunikasi, teujebak dalam dosa tanpa tasadari, meunyeusal singoh beuh. Uroe nyoe, nyoe hana meunyeusal. Uroe akhirat, penyesalan yang sudah tidak ada artinya, karena memang sudah terlambat menyesal. Karena hana ileumé. Mawat lagée nyan peue? Jak beuet ileumé komunikasi Islam. Tanyoe-tanyoe teungku nyang seumeubeuet, bék tuwoe tapeubeuet ata nyan. Tapeurunoe seumbahyang, wajéb tapeurunoe. Siuroe limong boh watée wajéb seumbahyang. Teutapi meunyoe geupeugah haba keu limong boh watée teungku. Hana piôh-piôh, lalang teungeut wen-wen peugah haba. Malah aktivitas tanyoe nyang paleng le, buet nyang paleng le udeb lam donya nyoe, peugah haba, komunikasi. Meunyoe ureuëng peugah haba, nyan dum pat peugah haba. Teungoh geupeubuet geupeugah haba. Ureuëng jak seumula, teungoh seumula pih geupeugah haba. Ureuëng jak u laôt, teungoh jak u laôt pih peugah haba. Hana mandum ureuëng peugah haba teungoh jak u laôt, tapi rab mandum ureuëng jak u laôt peugah haba keudroe. Mandum peugah haba. Sira duek peugah haba, sira dong peugah haba. Teungoh éh pih peugah haba. Tapi-tapi na. Jadi keuneulheueh buet meunyoe hana ileumé nyan, duek dong éh lam dosa karena ndak tahu cara berbicara yang baik. Sayang, ileumé Islam nyoe hana soe peurunoe seucara serius keu umat Islam. Paké cit bak peugah haba teungku. Lakoe peurumoh meucre kon kareuna teumeutrom bak peugah-peugah haba cit. Leupah sakét até kutai peugah. Engku taleuek itu siribée. Ureuëng inong geuh nyan cit. Leupah sakét até kutai deungoe tutoe lakoe leupah sakét-sakét. Lakée that jih, sabab keunong keudeh bak até. Meunyoe keunong bak jaroe, pane na taboh balsem ka puléh. Meunyoe keunong bak até, hana meuteupeu boh pih. Meuteutée teuh hon tajak. Sehingga krot muka ho nyang geujak. Sakét that. Sehingga uroe nyoe peue? Cit tanyong bak data keumeunang. Teujadi macam gugat cerai, hana harmonis lam rumoh tangga. Dudoe seubeuna jih watée tapeuriksa, hana ileumé akhlak lam komunikasi. Dudoe ureuëng agam memang keuleubehan geuh nyan. Meunyoe ureuëng inong peugah haba lé keu geuh nyan. Ureuëng agam biasa talo ya. Peugah haba kan. Geuh nyan nyang na nyang keuh teunaga sagai tée aju. Dudoe ka lapor bak polisi. Ka lapor polisi. Kalom deh. Dudoe ka gugat cerai. Pakon isoh ku. Itrom ku. Ha. Cuman dudoe pakon ka trom ikheun keulong kheun. Dipat sakét até ku hana ngon ku, hai ku doh balah ku balah itamah lom kheun. Engku peuduek itu. Kamu masalah. Oleh nyan ka cre. Gara-gara nyan. Watèe trép padub lhèe taleuek. Kan lhèe pih siribèe, siribèe peuduek. Neutaleuek keudeh lôn lhèe, peue lhèe, siribèe kutaleuek keuh. Lheueh nyan, aduh, agak saho inoe jeuet geuwoe lé ideh kamoe pisah, ka putôh teumeunak-teumeunak seurapa ka putôh meulhèe uroe, ka puléh lom sakét keuh. Ka adék abang lom. Ka abang sayang, adék sayang lom. Kiban cara tapuwoe lom ilèe. Hai lhèe neutaleuek, kan kiban cara ilèe. Nyan payah peucina buta, cina buta pih jeuet. Ya, beurakan siat jeuet cemburu beurakan. Tapi inoe cina buta pih jeuet. Nah, saboh teuk kon meunan dia mita huköm, kiban cara bèk payah cina buta. Woe lom. Hai na ureueng pih mita péng rot nan, di na cara kawoe aju. Nyang keu meunan-meunan keujadian. Beurangkat, Pak, kegagalan etika komunikasi karena tidak serius dididik ilmu Islam tentang cara meututoe. Nyan payah meurunoe nyan. Peue taheun? Nyan bèk na peugah, ka jameun ka teungku laén hantom peugah trok bak nyan ka peugah nyan. Toh teungku nyang peugah keu na tengok. Mandum teungku peugah tengok, mah teumé peubeuet droeneuh, aten tapeubeuet teungeut neuh. Trép bacut tapeubeuet ka han jak lé. Hai tajak, trép-trép that geupeuleueh nyan. Iro kumumang ku, han jak lé. Meurunoe tanya. Sabab dosa yang paling meresiko berbahaya, dosa mupat. Dosa meuzina memang dosa besar, tetapi solusi taubat jauh lebih gampang daripada dosa mupat. Dosa taupat gob meunyoe gohlom peumeu'ah lé Po hana amphon. Nyan watèe taupat gob pahala, meunyoe geutanyoe na le pahala droe teuh geujok pahala tanyoe keu gob. Keu ureueng taupat. Oh, tanyoe taupat gob hana pahala droe teuh, dosa jih tanggong lé tanyoe. Maka ureueng keunong upat seubeuna jih laba. Laba. Singoh tamong syeuruga kon gara-gara teuga geuibadat, gara-gara diupat lé gob. Dum pahala gob rot geuh nyan. Atau dosa geuh nyan itanggong lé ureueng mupat. Maka ubé buet ureueng mupat nyoe memang sakét teuh taeu ureueng nyan. Tapi nyang ubé buet nyan ureueng paleng sosial. Geutamong droe lam nuraka, geupeutamong gob lam syeuruga. Ubé na pahala geuhadiah keu gob. Gob hadiah pahala ngon kulhu, nyan keu ngon upat geuhadiah pahala gob. Maka bèk beungèh-beungèh teuh keu ureueng mupat. Tapi tayue hanjeuet cit neuupat lôn siat han ék kubuet ibadat. Nyan dosa teuh cit. Bèk iyue, meunyoe ka iupat, alhamdulillah, terima kasih. Ha, keu jeuet geuh na ureueng jameun, ureueng awai-awai peugah, geuh nyan nyoe hawa geuneuk mupat. Nyan ni geuh nyan, leubeh gèt geuupat ma geuh mantong. Pakon? Bah mak geuh tamong lam syeuruga. Nyoe kon ni tengok, keu ureueng meuhamé taeu nyan taupat, nyan ureueng nyan tapeutamong syeuruga. Ka leupah ngeut. Ya kan? Tapi bèk lé deungoe haba lôn dudoe kana upat mak neudeungoe nyan alasan. Bèk cit. Maksud jih nyan keubandingan lah. Kiban rugoe ureueng mupat. Kiban laba ureueng keunong upat. Nyang keujeuet uroe nyoe, nyang ka lheueh mupat keu gob sigohlom maté, lakèe meu'ah ibadah. Lakèe meu'ah. Meunyoe hana ipeumeu'ah ubé buet, han amphon dosa. Beuipeumeu'ah, beutrok lam até, peumeu'ah hana meu'oh, han amphon. Peumeu'ah dosa lôn, gèt keuh. Peue dosa muphom that. Ladôm na beurah lé, insya Allah nyoe teuh uroe raya, uroe lakèe meu'ah. Meu'ah uroe raya nyan, nyan meu'ah umum, han glah keu upat. Keunan teuh uroe raya. Peumeu'ah dosa lôn lahé batin. Ha, donya akhirat. Iron pih meunan gèt, lôn peumeu'ah iron peunan dosa lôn. Nyan meunyoe hana tapeugah beujeulaih, nyan hana glah. Payah peugah, ilôn uroe nyoe na, uroe nyan na lôn upat droe, lôn nyoe lôn kheun keu droe. Ha, neupeumeu'ah lôn beutrok bak até neuh. Nyan barô glah. Hase ngon lakée meu'ah nyang lahé baten. Muphom? Man nyan lakée meu'ah nyan untuk tambah jroh até, tambah rasa silaturahmi. Gét ata nyan. Tapi untuk glah dosa jih, hase. Nyang hék teuh bunoe. Biasa geutanyoe nyang le taupat ureuëng nyang paleng tong ngon geutanyoe. Kadang-kadang, i ureuëng agam nyang paleng le geuupat keu peurumoh geuh. Tapi sabe geubahai bro akai peurumoh geuh. Bapak nyang geuduek that beudigée, ha, mé ku jeuet that di lanya droe. Ku hana itai beususah droe ku sabe-sabe. Kok bro akai meunoe bro, meudeh bro. Ibi peurumoh meunan cit. Nyang paleng le geuupat keu lakoe geuh. Pakon nyang le beurigeng keu lakoe geuh, nyang le keucewa keu lakoe geuh, gob peue pasai keucewa geuh. Peue nyang geulakée tan, hana geupeutrok, ka keucewa lé lom, geuupat lé lom. Ha, dudoe tamong syeuruga lakoe gara-gara bantui peurumoh. Hai, droe pakon trok lam syeuruga, droe ku bantuan peurumoh, bantuan istri. Hana piôh-piôh yue pat droe, jihôi, kai tamong nuraka jih, tamong lôn keunoe. Ituboh lôn lari nuraka, itamong jih keudeh. Pakon yue pat sabe. Pakon, man pada nyang pakon upat, hana trok heuet. Ha, ya agam upat peurumoh hana trok heuet, ya inong upat lakoe hana trok heuet. Nyang keu nyan buet. Na dosa. Dosa. Nyang parah lom taupat, ureuëng hana meutaturi pih tanyoe. Atau gobnyan hana geuturi tanyoe ka taupat. Nyan leupah bahaya. Taupat ureuëng ideh blah deh laôt. Abéh brok ureuëng nyan taupat. Dudoe taneuk lakée meu'ah, meumeurumpok hanjeuet. Kan dosa mantong. Ha, nyoe iéleumé nyoe, nyoe wajéb meurunoe. Maka inoe malam nyoe, nyan lôn tabahas bacut jeuet. Neudeungoe mantong. Kiban cara tatobat dari upat. Ha, meungantoh tobat. Nyoe cara tobat bak upat tabeuet malam nyoe. Mangat glah-glah di inoe donya ju keudeh, bék tapuwoe keudeh u akhirat. Nyoe bab nyan tabeuet singkat. Geupeugah teuk penjelasan tentang kifarat ghibah. Bagaimana melepaskan diri dari dosa mengupat orang lain. I'lam annal wajib 'alal mughtab ayyandima wa yatuba wa yata'assafa 'ala ma fa'alahu liyakhruja bihi min haqqillahi subhanahu wa ta'ala. Nyang wajéb bagi sidroe-droe ureuëng ka roh geuupat gob phon beugeuseusali, merasa bersalah geuseusali. Nyang keudua, beugeutaubat, geumeujanji ngon Allah Taala han geuulang lé. Keupeue? Mangat glah dosa ngon Allah. Karena ureuëng mupat dua boh dosa, dosa meusangkot. Dosa ngon Allah saboh karena geupeubuet larangan Allah. Nyan untuk glah ngon Allah payah taubat, menyesali han lakukan lé. Ha, ngat glah ngon hak Allah Taala. Liyakhruja bihi min haqqillahi Taala. Mangat glah ngon Allah deungoe. Dosa ngon Allah beuglah. Nyang keudua, summa yastahillul mughtab. Liyahillahu fayakhruju min mazlamatihi. Kemudian jak lakée haleue, tuntut peuhaleue bak ureuëng taupat. Bri peumeu'ah. Bri peumeu'ah dari até, kon ka hana meu'oh. Keupeue? Mangat bék na lé utang dosa singoh uroe akhirat. Man jai that paki, beujai payah seutôt ureuëng. Jadi teuh meu'ah. Meuhan, teutap dosa nyan han amphon trok uroe akhirat. Ha, óh lheueh nyan lom, watée jak lakée meu'ah nyan, beubeutôi-beutôi ikhlas karena Allah. Beutôi-beutôi lakée meu'ah nyan kon karena untuk kepentingan duniawi. Tapi ikhlas karena Allah. Kon talakée meu'ah mangat meunoe geutem bantu tanyoe lam muka. Kon nyan lakée meu'ah. Ha. Tetapi jak lakée meu'ah nyan beutôi-beutôi karena mangat glah dosa ngon Allah, kon untuk kepentingan pulai. Ha. Nyan talakée meu'ah nyan mangat glah dosa. Nyang ban. Nyang keudua, ureuëng peumeu'ah nyan beubeutôi-beutôi geupeumeu'ah. Nyoe geupeumeu'ah kon an taibi nafsi, hana ipeumeu'ah lé até geuh, adak beuabah geupeugah meu'ah, hana glah lom. Payah usahakan sampai beuteugeuglah trok bak até, payah tapeubuet keubaikan keu gobnyan sehingga puléh até geuh keu geutanyoe. Peue watée ka lakée meu'ah, ka lôn peumeu'ah, ka glah gohlom. Peurtama lakée meu'ah beubiet-biet, peumeu'ah pih beubiet-biet. Nah. Nyan. Boh ka. Meunyoe hana talakée meu'ah, peutatupat tan lé ureuëng, peutatusoe tan lé, peuki teuma. Lipah jai ureuëng tameuupat, hana meutaturi piléh, toh ka meuninggai, kiban talakée meu'ah. Nyan cara jih watée lagée nyan. Peubuet ibadat amal keubaikan seubanyak-banyak jih. Tateukeudi singoh geucok amalan keubaikan tanyoe beuseb keu bayeue upat nyan, lheueh nyan beutinggai keudroe teuh ladôm. Karena pasti amalan keubaikan ureuëng meuupat akan rhot lam timbangan ureuëng keunong upat. Hana cara laén, beuramal seuleu-leu supaya ék tapeuglah utang upat nyan. Peuma hék that, ata meucab that lom. Takuat that meuupat. Nabi neupeugah, "Falyaqul khairan aw liyasmut." Nyan naseuhat Nabi. Katakan yang baik-baik atau diam. Itanyoe kon meunan tabalek. Katakan yang buruk-buruk atau diam. Asai peugah haba nyang buruk-buruk saja, meunyoe nyang gét geuiem keudroe geuh. Nabi kan meunan geupeugah, katakan yang baik. Kalau memang tidak ada kata-kata yang baik, diam. Iem aju. Cok peulasiban, peuduek luwa babah aju iem. Meunyoe HP bék mupang HP, peumaté aju. Ha, off aju. Nyoe kon, até keuneuk mupat hana péng tamutang tabloe, meunan sinyal, na pulsa. Oleh nyan tadaruk bak Allah. Mo bak Allah, "Ya Allah, lôn le that dosa ngon hamba Droeneuh, ya Allah. Hana lôn tujeuet maté, ya Allah. Paki dosa lôn, lôn ibadat keu Droeneuh na, ya Allah, tapi dosa ngon manusia, kiban cara nyoe, ya Allah. Ya Allah, neubantu lôn singoh, beuneubri peumeu'ah lôn, neubantu Droeneuh bri peumeu'ah." Meunyoe biet-biet tamoe bak Allah, tatadaruk Allah neutu'oh, na peunyesalan tanyoe. Deungon harapan singoh Allah neumeuhôi ureuëng nyan, ka peumeu'ah dosa jih. Lôn bi laén keu kah. Allah punya cara neubantu tanyoe. Tapi beubeutôi-beutôi, tamoe teungoh-teungoh malam, talakée tulông bak Allah. Hai lôn teuna zeub Droeneuh Allah, le that ka gadôh pahala keubaikan lôn, kareuna teulanjur lôn lupa gob. Beulagée nyan. Sabab nyoe dosa nyoe, nyoe hék that bah hindari, ka jeuet keu keubiasaan, ka jeuet keu adat. Nyan bah. Peugah lom, qalat Aisyah limra'atin, qalat li ukhra annaha tawilatuz zaili. Qad ightabtiha fastahilliha. Ha. Bak siuroe Saidina Aisyah, nyan kiban, roh Saidina Aisyah na roh geumupat, hana muphom-phom mungken. Ha, Saidina Aisyah bak siuroe trok sidroe ureueng inong jak bak Nabi. Na ureueng inong panyang geurunong ureueng. Oh, trok keunan watèe bak Nabi kheun, leupah panyang sapai bajèe nyan. Ineuk peugah ureueng panyang that. Pun kheun neutegur lé Nabi, "Hai Aisyah, nyan gata ka taupat jih lakèe meu'ah." Ha, peue na geujaweueb lé Aisyah, "Meunyan pih sang lôn mantong." Nyoe geutanyoe lagèe nyan sang. Watèe na ureueng naseuhat nyang ka na upat, nyan pih upat. Peue lôn mantong sijih brat lom. Nyan ban teuh naseuhat. Hana teu'oh meunaseuhat pih. Ha, langsung na meunantang dawa. Nyang ba. Boh ka. Bagi ureueng keunong upat, na wajéb peumeu'ah? Teuh lakèe meu'ah? Hana wajéb. Man na pahala peumeu'ah? Kurayeuk pahala meunyoe peumeu'ah. Tapi hana dosa peumeu'ah, meusti lôn peumeu'ah ka lôn lupa roh. Hai kok meu'ah-meu'ah keudeh. Jeuet. Tapi hana gèt meunan. Ha, leubeh gèt tapeumeu'ah. Walaisa biwajib ka. Walakinnahu mustahsan, tapi sangat bagus. Memaafkan itu mendapat pujian dari Allah. Neubri kelebihan laén lé Allah. Nyang ban. Ya, boh ka, nyoe na upat saboh teuk, upat ngon até. Hana meututoe, pih até meumet-met. Na meunan ron. Nah. Nyang kiban. Peugah haba na, iem rot, tapi lam até meututoe pép-pép lam até. Na dosa? Ha. Teupeugah sibab nyan bacut. Sabab nyoe akai ka idong idong. Ha. Meututoe até kepada orang lain, nyan na dua macam. Na tutoe hana memvonis, na tutoe memvonis orang lain buruk. Meunyoe tutoe sekedar lewat tetapi dudoe tapeukon ata nyan, nyan hana peue-peue. Tetapi meunyoe na gambaran lam até, meututoe até tentang keburukan ureueng laén, dudoe taponis ureueng nyan deungon buruk, itu geukheun suuzan. Nyan upat até nyan dosa, tapi hana wajéb lakèe meu'ah. Meudosa ngon Allah Taala. Jadi, lam hal nyan, tanyoe hanjeuet tameututoe até geutanyoe, meututoe até teuntang keuburukan gob, nyang memvonis dan menilai orang lain buruk. Tameulam nilai. Berarti buruk geuh nyan, hana gèt geuh nyan. Ha, meunan memvonis. Nyan tutoe-tutoe até teuntang keuburukan nyan nyang geukheun suuzan. Dosa. Inna ba'da zanni itsmun. Itu dosa. Nyang basa takheun basa Aceh, até meuupat. Dan menilai orang lain buruk hanya oleh kata-kata hati. Ha, nyan dosa. Adapun tutoe até tetapi hana memvonis. Nyan peue lé ureueng nyan, peue peubuet lé ureueng nyan, sang peubuet brok, tapi sangkon. Tapi hana timoh vonis. Dalam arti hana timoh penilaian buruk keu gobnyan. Nyan hana dosa, geupeumeu'ah. Malah syok teuh mantong, geupeumeu'ah cit. Syok teuh. Nyan syok keu ureueng nyan. Teuma keunan nyan peue ka meujudi, peue ka tu'ék. Ya. Syok teuh. Syok mana syok peue 50 persen saho. Hana brat keu gèt pih, hana brat keu brok pih, paih duek timang 50 saho. Nyan geupeumeu'ah. Tapi meunyoe ka meunilai buruk, ka brat keu brok, nyan ka dosa. Sehingga ka meunilai. Kiban cara meunilai? Deuh bak peurasaan tanyoe. Di saat tanilai sidroe ureueng, meuri ka hina gobnyan, hamé taeu gobnyan, kureueng hormat keu gobnyan, meuri gadôh meukureueng galak keu gobnyan, nyan meunyoe ka meuefek trok keunan, peutanda itu suuzan. Itu dosa. Meusiat dosa teuh. Siat keuh meuhana tanggung jaga. Nyan keuh dosa até keuh. Maka, Han geubi ata nyan. Ha. Karena peugah apa? Teuntang atra nyang teupeue atra nyang gaéb-gaéb nyang habéh teupeue Allah. Falaisa laka an ta'taqida fi ghairika su'an. Maka, bék sagai-sagai tanyoe taiktikeuet keu syedara tanyoe nyang brok-brok. Keucuali ka takalon ngon mata ulée. Han jeuet mungken keu kon. Tapi na taponis memang tanyoe brok até. Tapike teuk, meudeh carông droe ku, brat naluri, insting keuh macam, padahai kon, si atai sang lé syaitan. Brok gob. Beda jih antara firasat deungon bisikan syaitan, deungon suuzan. Lakoe ngon peurumoh bisa hancur karena suuzan. Geugadôh harmonis karena suuzan. Pakon muka krot, pakon hana gét ngon lakoe geuh, pakon lakoe hana gét keu peurumoh, karena até teungoh brok keu pasangan. Dari até nyang brok nyan timohlah sikap dan perilaku nyang hana gét, nyang jeuet keu konflik dan gadôh harmonis dalam rumoh tangga, akan membuat aneuk hana lé meusapat ma ngon yai. Deh risiko, tapi hideh ata isang lé syaitan pun. Karena suuzan nyan akan melahirkan kepada perilaku. Ureuëng nyang brok sangka tanyoe keu gobnyan, sulit tabersikap baik ngon ureuëng nyan. Ka jeuet ureuëng nyang hana hubungan sapeue ngon geutanyoe, teutapi nyang nyan syedara teuh putôh silaturahmi ngon nyan. Tok karena hati nyang buruk dan kotor. Maka iéleumé peugleh até nyan nyang na lam iéleumé tasawuf wajéb meurunoe. Pakon? Karena hana serius mita iéleumé nyan, maka brok akhlak nyan keuh nyang maksud deungon akhlak nyang geupeujuang lé Nabi. Bak kontrol emosi, kontrol hati, kontrol selera, kontrol dorongan hati. Nyang peureulée iéleumé nyan nyang geukheun iéleumé akhlak. Wajéb nyang meurunoe, dosa meunyoe hana mita iéleumé nyan. Iéleumé peureulée in kon tu'oh seumayang tok. Memang iéleumé teuntang cara seumayang peureulée in, tapi peureulée in kon iéleumé tu'oh seumayang tok. Maka ulama geususun lhée boh iéleumé, tauhid, fikah, tasawuf. Teubatas iéleumé peureulée in. Meunyoe iéleumé nyoe na, insya Allah gét. Tateukeudi brok han brok that, tateukeudi pungo han 24 jeuem. Na gét tiga-tiga, le gét kadang. Ladôm na ureuëng peugah nyan, ureuëng nyan na iéleumé geuh, brok geuh akai geuh. Gét nyan akai geuh. Nyan meunyoe hana iéleumé, hana teuh bayang brok geuh. Dum alah na iéleumé, ka gét geuh dek na geuh. Nyang bék meunoe até tapeugah, na beuet iéleumé, ih teungku jih, na gét iéleumé, brok gét akai geuh. Nyan cit atai sang lé syaitan untuk lawan keubaikan. Watée tapeugah, peue rugoe na, até tapakat jak beuet, ih teungku jih, ka timoh panji bak punggong geuh. Nyang keu meunan-meunan cara jaweueb, leupah sakét-sakét. Ha. Teuntang hana faedah untuk lawan jak peugah hana faedah iéleumé. Padahai Nabi geupeutreun untuk peutreun iéleumé, tapi tatantang seakan-akan ilmu itu ndak faedah. Tadoh tapeurunoe ureuëng jih na iéleumé geuh nyan gagoe, ureuëng jih na iéleumé geuh nyan gagoe. Hana gagoe. Nyan brok geuh nyan kon gara-gara iéleumé, brok droe geuh sit. Man ka na iéleumé ka kureueng bacut, meunyoe hana iéleumé leubeh bak nyan geuh. Hai lôn aneuk ka lheueh kuajok beuet batai lagoe, brok goe akai, meunyoe hana na ajok jak beuet leubeh parah lom. Leubeh parah bak nyan. Nah, jadi bék peusalah-salah. Maka lam hal nyan, tanyoe han jeuet bah dosa teuh. Jadi sesuatu nyang hana deuh langsong lagée bak mata teuh, atau na ipeugah haba geutanyoe beulagée beubak punyueng tadeungoe, nyan bék taponis. Seuna trok ureuëng, hai, Peue nan teupeu, sijih ipeugah keudroe, meunoe-meunoe ipeugah deh. Ka sakét até di ureuëng jih deh. Padahai teupeuriksa ka kon lagée nyan. Teupeuriksa. Maka geupeugah han jeuet langsung ponis. Maka geupeugah teuk, "Idza ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Trok saboh-saboh beurita, saboh beurita bak geutanyoe, nyan payah pastikan ilée baru jeuet. Han jeuet langsung ponis deungon buruk sangka. Itu merusak. Nyan teumasok buruk akhlak. Dosa. Meu'oh kan? Akai nyang kana geuh jih. Akai nyang kana gadoh ponis buruk sangka keu gob tu. Nah. Gob, padahai gob lé peue jih. Ureuëng sumbing. Kadang sumbing droe geuh nyan, hai singét abah geuh. Teutapi ureuëng nyan, geubeb droe ku. Padahai geuh nyan irot abah droe geuh. Ka tak soh geuh nyan. Ha. Ureuëng ijak capi-capi, ijak droe. Padahai geuh nyan capi droe geuh. Ka peugah ijak tanyoe. Atau selalu menafsirkan orang lain itu ndak berniat baik keu tanyoe. Nyan si nilai nyan droe, nyan si hai miyueb droe ku. Padahai meuteupeureksa tan wée buet. Ha, nyan han jeuet meunan. Nyan dosa. Malah resiko jih leupah jai yang merugikan. Ha, karena seluruh kesalahan resiko akan kembali kepada pelakunya. Seugeutam bék brok sangka, nyan keuh peureulée keu Allah nyan. Mangat laba keudroe beuh. Nyan dari hina ka rugoe droe. Meunyoe peurumoh gadoh brok sangka keu lakoe, preh taleuek beuh. Lakoe gadoh brok sangka keu peurumoh, preh pisah ma ngon ayah beuh. Aneuëk meukleh saboh-saboh. Pai deh mulai brok sangka pun. Bahaya. Maka belajar memiliki hati yang husnuzan. Tanyoe meunyoe gét sangka keu gob, hi-hi teuh gét. Nyo kan? Hai tanyoe watée gét sangka keu gob, kon tahargai gob, tahoreumat gob, na gét hi teuh. Watée brok sangka keu gob, meunan muka teuh keu lagée boh kruet keu gob. Adak takhém-khém na ingéh han timang. Nyo kan? Oh, biet gob brok keu geutanyoe. Tanyoe teutap gét sangka teuh keu jih. Ka laba cit tanyoe sabe gét teuh. Khém-khém keudroe teuh. Nyo kan i gob hana sapeue, tanyoe ka ruboh ka su'um teuh. Lam asé teuh beu beureugen di ureuëng laén. Ha, hana keuteunangan hidup. Maka keuneulheueh buet hana bahagia udeb nyoe. Nyoe geutanyoe brok até keu gob. Pajan bahagia si sabe sakét até. Até soe po sakét, nyang keu até ureuëng brok até. Nyoe gob sakét. Hai até sakét até teuh, keu soe sakét? Kon droe teuh. Pas sakét até ku keu jih. Até soe po? Até droe teuh kon até jih. Mana mangat sakét até nyan? Pasti orang sakit hati itulah orang yang tidak bahagia. Hidupnya ndak pernah enjoy, happy, hana happy dia. Hana bahagia, ya. Ya kan? Maka geupeugah teuk, "Man sa'a khuluquhu azaba nafsahu." Siapa yang buruk akhlaknya, maka mengazab dirinya sendiri. Manusia paling berat menderita adalah manusia yang bobrok hatinya. Itulah akhlak ndak bagus. Ha. Nyan ban. Nah, karena peugah Nabi pu, "Innallaha harrama minal muslim damahu wa malahu wa yazunna bihi zannasu." Allah geupeuhareuem dari ureuëng Islam darah, harta, dan sangkaan buruk. Tak boleh menumpahkan darah muslim. Jangan mengkhianati harta orang Islam. Juga jangan mengkhianati marwahnya, yaitu harga dirinya. Wa ayyazunna bizannasu. Geupeuhareuem lé Allah kita suuzan kepada sesama saudara muslim. Tak boleh. Hareuem. Dosa hareuem nyan woe keu po até. Teuh tanda insting, firasat deungon suuzan. Meunyoe insting, meunyoe firasat, lam até ureuëng meuiman nyan tasa malaikat, beda jih. Binyoe até geutanyoe kon teumpat cuca malaikat, nyang hana tadeungoe dia malaikat, nyang gét tadeungoe ata isah syaitan. Syaitan nyang tukang meucuca. Bagi ureuëng ka sempurna iman, nyan memang takheun lam até geuh nyan ata kenyataan. Yang kedua, beda antara hadisun nafsi, bicara hati dengan suuzan, meunyoe suuzan merubah perasaan tanyoe terhadap ureuëng nyan. Dari menghormati keu ureuëng menghormati, dari seunang keu ureuëng nyan kureueng seunang malah sakét até teuh. Dari mé ta-eu keu ureuëng mé ta-eu malah han mé ta-eu, nyan tanda suuzan. Nyan tanda tanyoe ka berdosa. Nyan ban. Nyan nyang keupadub, keulhèe. Nyang keupeuet namimah. Namimah mé-mé haba na merusak kenyamanan dan kondisi keadaan ureuëng laén. Gara-gara haba tanyoe. Pinah-pinah haba, cok mé ba haba nyoe kirém keudeh, mé keudeh, inoe bahue keudeh. Meunyoe uroe nyoe hana payah mé langsong, hana payah tijik mé droe-droe teuh. Sép ngon share, ya, teugan klak imé ju di udara. Nyan meunyoe salah-salah namimah. Pakon? Gara-gara tanyoe mé-mé beurita nyan, terjadi suasana dari yang baik menjadi tidak baik. Ureuëng nyang teungoh harmonis berkonflik. Gara-gara tanyoe mé beurita, lakoe suami istri nyang teungoh damai até ngon lakoe, lakoe teungoh damai ngon peurumoh, ka teutoe kamoe pake, pakon trok beurita. Ateueh nama berita yang merusak suasana, itu namimah. Itu dosa yang sering terjadi udeb di ruang publik. Maka, bék jeuet geutanyoe ureuëng pinah-pinah berita, share-share berita yang mengakibatkan rusak situasi dan keadaan dari yang baik menjadi tidak baik. Baik situasi pergaulan antara sidroe-droe ureuëng atau hubungan lam saboh masyarakat. Gara-gara berita nyan terjadi chaos, terjadi konflik, terjadi huru-hara dan sebagainya. Nyan namimah, karena lam Islam ka jameun ka geupeugah. Masa orang Islam menjadi pelaku namimah? Ke mana Islamnya? Cuman nyan untuk meurunoe kiban namimah nyan, kiban cara tapeuubat ata nyan, pakiban cara hadapi watée trok beurita, nyan hana lé tabeuet malam nyoe, takot teungeut teunteuk. Ha, bék teulat lé ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bissawab, wa ilaihi marji'u wal ma'ab.